Dobrodošli u Republiku Srpsku. Dobrodošli u Nacionalni park Sutjeska. U Republici Srpskoj u Nacionalnom parku Sutjeska nalazi se Perućica, jedna od najstarijih očuvanih prašuma Europe. Nacionalni park Sutjeska obuhvata šire područje Sutjeske, strogo zaštićeni rezervat, Perućicu i dijelove planine Maglića, Volujka i Zelengore. Ovo područje je proglašeno nacionalnim parkom 1962. godine. Ukupna površina Nacionalnog parka Sutjeska je 17.250 hektara, od čega je preko 66% pokriveno šumama, a ostali dio čine pašnjaci, livade i goleti iznad gornje granice šuma. Nacionalni park Sutjeska gazduje i bogatim lovištem, veličine 53.700 hektara. Godine 1938. šumari i taksatori prilikom izrade urađajnog elaborata na planini Maglić pronalaze u slivu rječice Perućice, u uvali između Maglića, Volujka i Snjernice, prekrasne sastojine bukve, jele i smrče, čija je drvna masa prelazila 1000 kubnih metara po hektaru, a visina pojedinih stabala dostizala preko 50 metara. Šumske sastojine Perućice nisu imale premca u dinaridima, ne samo po drvnoj masi i visini, već i po sastavu, izgledu i ljepoti. Sve je to bio razlog da se 1952. godine područje Perućice izdvoji sa površinom od 1234 hektara iz redovnog šumarskog gazdovanja kao šumarsko područje potrebno za nastavu i naučna istraživanja. Godine 1954. ovo područje je uvećano za još 200 hektara i stavljeno pod zaštitu države kao prirodni rezervat. Pogled sa vidikovca Draguš Sedla na Perućicu i vodopad Skakavaca, koji se u srcu prašume opoštava sa visine od preko 70 metara, ispunjava čovjeka zadovoljstvom što je taj mali dio iskonske prirode sa bogatim, višefunkcionalnim biodiverzitetom sačuvan za sadašnje i buduće generacije. Očuvanje i zaštita Perućice u njenom izvornom stanju je jedan od glavnih zadataka Nacionalnog parka Sutjeska. U rezervatu je sve prepušteno prirodi. Rađanje, život, umiranje i ponovno rađanje, taj vječiti životni ciklus, odvija se bez intervencije čovjeka. Na ostacima prirodno umrlih stabala buja novi život. Prašuma Perućica predstavlja danas tako rijetku prirodnu laboratoriju sa velikim značenjem za mnoge naučne discipline, za edukaciju kao i za jednostavno uživanje u čistoj i nedirnutoj prirodi. Živi svijet Perućice izražen kroz vegetaciju, fitocenoze i biljne zajednice, ekosistema, flore i faune, veoma je raznovrstan i bogat. Perućica je zbog svog južnog položaja u Europi, submediteransko-mediteransko područje, bilo za vrijeme letanog doba veoma značajan refugijalni prostor koji je omogućio da se mnoge termofilne vrste europskog sjevera i njenog središnjeg dijela sačuvaju na ovom području. Ledeno doba je zahvatilo područje Perućice, pa su njeni vršni dijelovi bili prekriveni lednicima, o čemu svjedoče ostaci glacijalnih perioda. Niži dijelovi Perućice ostali su bar djelimično bez ledničkog pokrivača, što je omogućilo razvijanje refugijalne flore i vegetacije. U okviru ovog strogog prirodnog rezervata zaštićene su pored šumskih sastojina bukve, jele i smrče, još i sastojine subalpske bukve, čiste ili sa planinskim javorom, subalpske smrče, te vegetacija bora krivulja ili takozvanog klekovina bora i planinska travnjačka vegetacija. U Perućici kao i u drugim dijelovima parka nalazi se pravo bogatstvo i raznovrsnost biljnog svijeta te niz endemskih i rijetkih vrsta. O bogatstvu biljnog svijeta Perućice svjedoči i činjenica da je u ovoj živopisnoj prašumi registrovano preko 170 vrsta drveća i grmlja i preko 1000 vrsta zeljastog bilja. Zastupljenosti vrsta mahovina i lišajeva tek su započela. Ovo područje je već dugo pravi magnet za naučnike i istraživače iz raznih naučno-istraživačkih disciplina.
Područje Nacionalnog parka Sutjeska je tipično planinsko područje sa nizom vrhova preko 2000 metara nadmorske visine, a Maglić sa svojih 2386 metara najviši je vrh u Republici Srpskoj i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Tu su još i vrhovi Bolujka, Široka Točila 2297 metara, Badanj 2242 metra i Studenac 2294. Čitavo područje je ispresicano dubokim kanjonima Sutjeske, Hrčake i Jabušnice, a nacionalni park okružuju veličanstveni kanjoni Pive, Tare i Drine. Raznolikosti i ljepotu pejzaža upotpunjuju jasno uočljivi glacijalni cirkovi, morene, prostrani planinski pašnjaci, glečarska jezera i gusti šumski kompleksi. Na području ovog nacionalnog parka planinari i drugi ljubitelji prirode uvijek i iznova otkrivaju nešto čudesno i neponovljivo. U Nacionalnom parku Sutjeska na relativno malom prostoru skoncentrisano je ogromno blago biljnog i životinjskog svijeta. U Nacionalnom parku Sutjeska zastupljeno je preko 2600 vrsta vaskularnih biljaka sa velikim procentom endemičnih i rijetkih vrsta. Bogata flora sadrži listu od preko 100 vrsta jestivih gljiva, kao i veliki broj vrsta sa crvene liste, to jest rijetkih, ugroženih i osjetljivih. Životinjski svijet Nacionalnog parka Sutjeska je izuzetno bogat. U gustim šumama i po planinskim vrletima obitavaju gotovo sve vrste tipične za balkanski planinski sistem. Divokoza, srna, divlja svinja, medvjed, vuk, lisica, jazavac, kao i druge vrste divljače. Također registrovano je oko 140 vrsta ptica, a planinski potoci i rječice su bogate pastankom. Nacionalni park Sutjeska je pravo bogatstvo i sigurno jedinstveno područje Europe. U ovoj iskonskoj prirodi svako može naći ono što traži. Uzbuđenje dok se uspinjete na vrh Maglića i zanosno smirenje na planinskom proplanku ili kraj kakvog bistrog potoka. Ovdje se iskusi ugodni zamor i istinski relaksirajući odmor. Kao rijetko gdje, u ovom nacionalnom parku se može vidjeti i svim čulima osjetiti sva ljepota prirode, huk i mistična tišina šume, žubora kristalno bistrih rijeka i potoka, zov divljači i kliktaj orla, čudesna igra sinki na jezerima Zelen Gore, talasanje planinskih pašnja. Rijeka Sutjeska, koja je glavni sliv nacionalnog parka, počinje svoj 33 km dug put na nadmorskoj visini od 1800 metara, a njeno ušće u Drinu je na oko 430 metara nadmorske visine. Na njenom kratkom toku Sutjesci se pridružuju brojne riječice i potoci koji se gotovo strmoglavo obrušavaju sa podnožja Maglića, Bolujka i Zelengore. Sve ove vode su kristalno bistre i čiste, bogate potočnom pastankom i drugim oblicima života karakterističnim za te ekosisteme. Osim tekućih voda i izvora, u okviru širih i užih granica nacionalnog parka nalazi se 8 planinskih jezera, koja se zbog svoje izuzetne ljepote često nazivaju Gorske oči. To su jezera Donje i Gornje Pare, Orlovačko jezero, Kotlaničko, Crno i Bijelo jezero, Štirinsko i Borilovačko jezero. Nacionalni park Sutjeska se danas kao član Europske federacije parkova Europarka organizuje i razvija kao moderan i funkcionalan park u funkciji zaštite i razvoja čitavog ovog područja. U Nacionalni park Sutjeska dobrodošli su svi oni koji vole prirodu i koji pružaju podršku u naporima da se ona očuva. Dobrodošli u Nacionalni park Sutjeska i Perućicu, jedno od najstarijih očuvanih prašuma Europe. Dobrodošli u Republiku Srpsku.